Þú veist, ég er ekki fara að taka eitthvað þungt, sko, það er leikur hjá mér á morgun, þannig að þú getur örugglega að beðið Guðma Kristjáns að koma, sko. Ég lyfti nú aðalega bara til þess að meða mig ekki, sko. Það er kona minn aldur, þá ertu að fara snýsta bara um það. Það er búin að vera í basli upp á COVID eins og aðrir, sko, en annars held ég að við séum svona vonandi að fara að topa á réttum tíma, það er alltaf svona stemnan. Við erum að líta vel út, slípa okkur saman. Það er hérna helsta markmiði. Hérna fór nálótt í fyrra eftir ég kom, þá hérna kom seint reyndar en við endum yfir þessa dag og fengum ekki að klára bikarinn. Þannig að vonandi förum við einum betri í deildinni og líka þá eitthvað fúst bikarinn, meina FO er lið sem vill keppa titla og ég vill keppa titla í klúbbi svo FO, þá er það alltaf markmið held ég. Maður veit að vona maður eftir því að áhorfandi geti fara að koma og hjálpa liðinu fyrst og fremst og hérna við getum gefið með eitthvað sem er eiga skilið og vonandi að þegar allt er búið að við getum átt gott sumar saman og hérna búið til þá stemningu sem að hérna þessi klúbbur er þekktur fyrir á að vera með og svo sem núna er bara alvaran að byrja og þá vitum við í fyrsta skipti hvernig við stöndum. Stýtst í það.